Black Sheriff. Yenua brante we ono wogina ho yo. Na we yenua Terry Bonchaka ewu ye no. Sabi okoye no Shatta Wale ene ko na busuan wo say obehwe na busuan because opa brante na Asɛm. Na Shatta Wale antimi andi ne bohye so. Abusuan Asɛm we mba bekan eye Asɛm bia mu odu ye pa. Yenua brante bia na owo music industry no ma na friend Terry Bonchaka. Wonya ne ba bi koye e ka accident mu no. Ne saman asole aba Ghana emanim. Na saman ne ba ye no wonya ba bi enwura se eye Black Sheriff Brako emu no ko wura ye. Na enansa ne o mane ntino Shatta Wale abefa eye Brako ho tan because Shatta Wale ena ye ne be man efri mu no wo ye na adwene se nke ye ne be man no behwe na busuafo na nke ye ne be man ede sunsum abetai na chi ewo industry num but ye ne be ma Shatta Wale entime ne bohye so ama enne abrante na se be wu koye no wo hunu se ne nsa so obi obeto aboa Ghana industry num music num eye Brako ne say eye ne be ma Terry Bonchaka ede ne dressing enne bibia be wuram ye go tie eye full video no emra ne ba adwenepahene mo betimase nua Brako Black Sheriff yenua brante we ono wogina ho yo an yenua brante we a wogina ho ye friend Terry Bonchaka ba Terry Bonchaka akọ aba ewiase biem na okoba no wanyo obi anfa na saman ne sunsun ma wura ne musa nua eye Brako wate ase a ne obianum se friend eye Black Sheriff aha sa pepe na we yenua Terry Bonchaka ewu ye no sabi okoye no Shatta Wale ene ko na busuan wo say obehwe na busuan because opa brante na Asɛm na Shatta Wale antimi andi ne bohye so na we ena yenua be man a na saman ekodaye no yenua be man saman ene na wiase na wanya brante bia fa nwura ne mu ese eye Brako ene ohwe Brako ne dressing a wo dresse ne performance or perform e wo stage a difference bia nim wo da wanya abotre na hwe na taade ne trouser na no sa na Brako e de dresse hwede we a o perform sa na Brako e de dresse e yesunsumu a Terry Bonchaka eda be wura Brako mu say onye dey ne legacy na ojato won won to aso nye de ema no enu tira ne obehu Brako ne din enam ba bia no edin a brante we de ba wiase no omo amana chief ne dreams obi mu npabofo bi eyi ne de efri ho abrante aba abeso eye daye kese pa a kire eye adwenepahene say ye famra wiase emeka na Brako hwa hu ye ewo amanfo a mpaso mo no ye korabo Ghana this my Ghana tefo ye muso fa adwenepahene aka enkrata mu King Kong aka Fufukin aka be ma yenfa na yirenim enye fom aka mitu na omotie Mr No Pressure odi machi pressure be de be fa abusua ye nyina ekotie ensam ene video ye twagu ye aye de aba ahwe performance a ye nua be ma ye asabi onya no ba bi ko nyame fa ne kra nye de inst na oye no ye nua be ma no e pa akire se ne saman de ekoye ne nai because na wonya nya obi a na eso be de obi sinanan because na opo obi a na ni so ye de ehye na kana Shatta Wale na ke deserve sa award we media me no credit ba akopɛ ye no this time around no da ya sa ankofo no ebeso ye yi kire mu yi kire ye no ene neoma a omka kire no ano ahye o eno tam se BeckyTv AdwenepaheneTv de no size Shatta Wale ehwe me a onimu asem amekan se Black Sheriff so etie me a onimu asem amekan nanka Shatta Wale ene ese Terry Bonchaka ede ne saman ne sunsun betai na chi but ewiase on yese wodo ano ka asem a na se wan di so a at the end of the day no e kosa be bubo ka Shatta Wale ena ko be sa kansa sa no ma we nyina wo ena Black Sheriff papa bia Black Sheriff e ko ye e won kran abonte so no sa papa no ena tene ko ya e ba ya e be piem e ma no sa Terry Bonchaka e fa no sunsun ena suman e be bo na chidom abusu ena sai abrante friend e Terry Bonchaka yi sabi oba industry no obesesan bibiem Satam National Theatre Accra woko wona Terry Bonchaka ebo show a abusua performance a branten ebe show e wo ho no na anu edene enioma a branten ebe ye no na anu edene eno emma sabi nipa bonfo bi mu ehunu se a branten no ebeji industry no aboso saa de ese pekwan bi na yi ne de efri ho no Saatamo na lady bia no so owo kansai industry no ana friend Suzy Williams Saatamo wana Suzy so ya de Eddie Film na Terry Bonchaka so de Eddie Film ena saa no we nyina akwa aba na Terry Bonchaka de wo se wo no ne saman enna da kopem so benya nipa bia ese o yusu sa nipa no ne wan Black Sheriff Brako ena ze say
Terry Bonchaka edin suman abewura nemu hwe brako dressing hwe brako performance hwe brako nioma enti brako eso ye extra careful because any bre e wo ho too much ekwan ya wo fa so yi Terry Bonchaka free ono brako wonua membo enhira ato anim transidin na wangasan ebia na wani emma ho so Bra Sheriff ebia na wangasan wani nya de emma ho so say bia eye Terry Bonchaka ana say wo yusu Terry Bonchaka no o ma yusu emsel but o yusu say kan impact bia na wo numu na MP no e say wo e no de fa wo so e de AP Shatta Wale na nko opeso e de wo de fa no so but Shatta Wale end ni bo so anu ntire say akofa otan ama Shatta Wale etan e Bra Sheriff e wona komam me adwepan no ya na ensebo ne ye kan edin se be ba bonten but ese ye kan ensebo na se kan edin se be kan but ese ba bonten because yan kan na se adin e happen wi a enye emfa papa nya de ema Ghana Shatta Wale obi antan no Shatta Wale enye ni pabone ni but e bia na eno wa bia na Shatta Wale e pay free sa branch ne saman no ho no a wani ni bocha so a amem no sa ne o man na ko pie Bra Sheriff wo hwe Bra Sheriff dressing hwe ne performance ko stage awo you Shatta Wale dia na ko ba be ne say okwa no awro no na aka ne boxer shorts na ka man for so oh Shatta ne ginam fine Shatta Wale enyum enye bad me adwempa me tienu enyum ye pa but eno nkire se wo ko hye ebo a se wa ni so a ebebem nti Shatta Wale efiri na ekro no so hye a eso ye eso di so Bra Sheriff anshebo ba papa ketua bi a oyeye ema Terry Bonchaka busuani bi a Bra Sheriff no oni ho hwe mpo ene kofa Terry Bonchaka saman edbe wura Bra Sheriff mu ene Bra Sheriff ntade obehye bia no Terry Bonchaka ntade a oja okoye no eno ena Terry Bonchaka eyi a no da bre no e woda yesum say show we aba akobo no sa tade we ene so pam nti na wo music industry no ma dress ya na Terry Bonchaka address no eno abi na Bra Sheriff also oyede or dress o sua no eno ti ama Terry Bonchaka saman ani age Terry Bonchaka ho ayede ato no why na dwere say owa pushi Bra Sheriff sa tumi na nekuta Terry Bonchaka na wade bana nipa bonfo bi yi ni fro no eno de betai Bra Sheriff ochi nti brako baby a obi an unu adwempan ne na meka asem we eda kire o enfa ne tra keke ma ompa ebomu enya dene service na nanom na osom omo a som na nanom yiye because any bre edwachi ye pa otan edwachi asem enya asem bia enkesa meka na tra keke asem enya asem bia se kam beka ne keke asem we asem bia emu odu ye pa emu odu ye pa nti brako mesrew se e bible na obo ho a bo ho ban yi se nyamesom na wo som a som nyamenim yi because sa neoma no na Terry Bonchaka amena ni anko ho a omudi yi ne ye de efiri ho eno so na Terry Bonchaka se ne suman etawachi ne saman etawachi eti ye efamra bonten ne emeka se ne be ya brako wo de obuo ena ni die ama Terry Bonchaka saman de a adenti na Terry Bonchaka ameso adwempa hene daye ema yeso eti ma bonten emeka ema Ghana mine ehunu se music industry no say we sa akode a kan say abrante Bra Sheriff ena wo ho tio so we sa akode of the pomp everywhere eya abrante Bra Sheriff ena wo ho because wo hwa ba bia say brako din ne nam na otan na e wo Shatta Wale mu no ese efiri hoko Shatta oba mu ache wa also ba mu eja sa akode wa wonu asemu Shatta mesrew boys na ba no mo kwan no so ntimi nya de eso entimi shine my boys ne kwan na boys no entimi enjoy e wo kan se industry nim se ne be ya omode wo so grandpapa abema se Reggie Rockstone obia de buo ye de e de ema no sa ne ma na e wo no minim se Shatta Wale on time Bra Sheriff but the brebia na wo pe no a wo ani wo so ama wo nsa anka no eno ena ne akofo yaw otan abewura umu a asa wo pese wo de tan omu a wo ma asa akode e tan bewura mu e wo sa akode mu because of say sa akode edwonim kan sa akode ena tune brako aye kolabo nti Shatta Wale susu no na ngo pese one brako ena dikan ye first kolabo sane one e kan say eye abrante wo Nigeria yi e kwaye kolabo ya sa abrante ene ono ene Bra Sheriff what say Benna boy odi kan ne Benna boy ko bo onwom a sa akode so ne bo onwom Davido mu nyina be de piepiem
up e say brako won si ne fom no Shatta Wale tena se odwene won te ase ba ye kan industry no ma Shatta Wale wa bre yie pa me adwen pan de me mfa otan kan asem obi no am tan because me tie Shatta Wale nwum brako nwum sa akode nwum but ade e da bonten no ene se me ka asem e wo ho a ese me ka na se agini pan kwa na adwen pan me ka Shatta Wale wo ya bra panyi e industry no me so ba akokora wo brako e young guy wo si so wo ba papa bi a Shatta Wale wa anye no enu ntere ko ba asa nti na wo hwa Shatta Wale na mabonten a na ko show a na o trotro ska egu abonten tie o saa ne wani nti Shatta Wale ne spiritual father aka kire no say saa de na wa anye no enu nti na ama enhyire nyina abedi bra sheriff anim no Terry Bonchaka de ne sunsum abewura bra sheriff mu no nti na wo hwa Shatta Wale abonten obekọ ana oboso okra na no trotro ska egu abonten because opese oje say anim nyam no efiri brako ho no de bewura ono ne dim tio Shatta Wale pese oje say anim nyam no a bekuta bra sheriff no no de kan de ho se de be ya brako ni dreams na kita ni nyina no ebe kele na aka se panyi e de panyi ba wi ase sabi udua bode a obetwa bode udua kwadu a obetwa kwadu Shatta Wale wakobi eye bon modene se ne wanga se betimi do organic ayede ayenyom na ma oni nkonkobre brako because brako sa akwade kura ni amre no sa akwade anya ho ya na adenta Shatta Wale wo de ai bo a wo share ya wani so ai ma sa abo no ehun sunso anso aba wo so a brako kwaye papa ketu abi no Terry Bonchaka edina nhira abre no enne hawi because ka Terry Bonchaka guso ti ase a ka sa akwade kura mpo ma nkobi ama obesesa industry simple seconds enen pa bonfo bi eyi abrante ne de efuro no abusua ensem wo ensem bi a ano ohye ano odin she video no na nkoto black sheriff say adwenepan ne atena ase adwenepan ne say nanano no oso wo mo a onso mo ye say nyame na oso mo a onso mo ye Shatta Wale sa wo pese nhira eba oso mo na nananom na wo so mo aso mo ye nyame na wo so ma so nyame ye na jai sa 419 no ene ho ya nketinkete no na amanfo otwerebuku a na akokoko hihye mo chino na nya de be boa fine onyum ede mepe onyum mint time wo da kopem se wiase be ede ebesai obi ametan no mmebo ndin e wo platform kesi ede eso Shatta me da wase yero ho na ede ana menim se obenya hit song a obesan abe challenge esa akode ba bra sheriff de ise on kra pasa akode woko ai international okokra abuso abuso mekafo tap send edama tap edwumade komaso ya sana send niska efera mono ne edeko Ghana tap app na mekafo da ma first time use app na be here promo code eya adwenepan no abogu benya discount kama wati ase mungu sna use promo code na ho hia yie pa ai na mekafo health yes so ai de edama health yes so be boawo ma so trinwi a repair kama obenya natural trinwi angasa ai abruchira adwale na trinwi tete a health is na be repair asasa eda betutu aso ai de edama okona so yeso dini adwenepan TV anase BeckyTv abusua medubesi yese empanyimfo ebube bi se agrode no na ade esa aye akontifo peace out Odo, mi kokro ma ba o. Namba to ko edo he ma. Mi wo fa bie mo se me send ni ska wo Ghana. Ma me na so wo fa send ni ska ni kwa so kokro. Na ma ye ne den. Tuna fi send there. E kwa bet na me. Me announce tap nka. Dia. Tap send. Na no so ye dia. Apo aba obi ata no dugu no phone so. Na wo dey register the send ska kofi. Ayente na hwe. Sa. Na wo kwa mo te ko ska extra. Ma me sraw. Me kan fo tap send amount. So you so iPhone and also betam no app store no download the go phone so Android phone so no Google Play no download the go phone so mesrew and I will send this so mesrew o first transaction be no we so we hear promo code no so ba adwempahene adwempahene e da go yes ntimpacho wo bogu a wo Europe ko da wo benya €5 free before the some party for some can put tap send at amount. Oh, America to Canada, dear. Hey, mammy, $10. To Miss Now, man, how about one for say, and quite want to be a so pay. Maxi Pacho, who piano no echo. Someone come up wanting the man. Download is a sea at a fee in Pacho, not relaxing. No one's in Pio Wanting. Me wanting. Mammy, now, dear, I am the company say, first one almost a credit card and come on. And that dear tap Polar Mountain was a decam for a bit mobile. Was it who shoot normal bank card? What you register? SMS Asɛm de
atadwe yate dene ti tap aba ama hiafo say send this kan ko Ghana na rate no so kama yenche bibia ma me mesra me ka fa ma on say wani age ni anu ni me ro ye bad power and tentem to mesro promo code no bogum na ho hia me adwempahene I na 5 euros free ano mo Canada so ni US so so benya $10 oh say your day me ade afo de uni se me na tap ye kama tap send abusia rate mo hene mama na no waye din say odo na me nye din say adentia me call me sister fie ni tire hu nyina ni mo nyina kuku wo sister tire hu kuku eno na ye odadwene no aye me dadwene ka David man ha ho kura mama me kanfo hair TLC amount hair TLC or UK me say mama wow tire hu kuku se me say kura da emro afo no kura be jimma ya no young boys na afa sa omoton enku kama pa utire nwume se na ha wo da video ye twagui the way video twagui on enku no no mda ye nwina se na ha sa no obu wa natural hair me ka se utire nwa popo utire nwa kukuo ene bibia no ukoto healthy asia obema utire nwina se na ha so chen enye mintumrika ene mesra ka ho na ko omo UK omo number na gusu no me abusu worldwide be o shipo da bro the nyaso be BeckyTv na se BeckyTv obenya discount e wo honom HTLC enkuwe kama papa be se mere wafo na omo boduko na se metu mutiri hoe samata me so muturumika no mo wo for natural hair nku so wo ma me na show video etwagui natural hair nku mi bia omo ye nku ho adwuma fo etirimi utiri wa kuku a mesre wo ho mama nku a utirimi ne benyini from Muso bu owa opeso ye natural hair o jani tirimi no tirimi na cancer ya bare mesre mo contact no HTLC mesre mame omo ye boy wow Adwenpahene otwa supire kwabrafo waye kwa bibrim han bafo otwa burumu wode putupuriye buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi